Nyob zoo kwv tij neej tsa, hnub no yog ib hnub tshiab, kuv xav muab kuv tej tsheb no coj los qhia rau sawv daws na. Hnub no kuv yuav npaj ntaum ua lub no. Lub no leej twg yuav đăng ký kuv ua lub no na. Kuv twb ua los cov nram no lawm. Yog leej twg muaj siab thiab yuav mus thauj qoob thauj loo, cov no ib lub 28 txog 30, 30 mus txog 40 na. Cov tom no ib lub 60, 90, 50. Nej leej twg muaj siab thaj txhawb nqa kuv na. Kuv ua tsaug ntau sawv daws tsis muaj tsheb thauj tuaj ntawm no na mog. Kuv pab tau txhua leej txhua tus. Nyob zoo os, sib ntsib dua na.